díomh chunastá agus fáidisteach go dtí leabhar-mheas lumsa ón P ó murchu agus an leabhar bheith faoi mheas an tachtain nó an lá seogaing nó an ceann mór Harbheith mór agus Harbheith teomh os an sécéad leathanachán an ceann seo Le Tombeau de Marot in praise of the music of language le duine ar bhanam Douglas or Hofstadter. Agus beidir an airtih cadé seo agus catá geise seo agus nílam cínta céanát gur thula faoin leabhar seo. Thula gur leabhar é bháin leis an aistriúcháin litirthe agus go raibh rudí spéisiúla gceist leis agus caithemarrá bhuiise ar an leabhar mó a haíonn lom a riamh. Tá reintriúdaí an, tá sé anna ada, tá reintriúdaí an, tá ábhríonn leabh, tá reintriúdaí an, tá fear himúil. Agus lór an leabhar na crían leabhar rud atá tórlaí ná bhfuil an dán garad Frankise seo le Leabhar-mheas a bhí timppó sa séocéad nó mar sin ceirpacha bliana na hunna scrí sé dán dar bhanam ma mignon nó a une damoiselle malade dán chuig ban hí nó banín tí nó mar sin agus is dánach garad an féocht lína an tá trí thiúla i ngach lína agus tá tacin an bhéim ar an bhocail deireadh iontu agus an rud tá déantaige ná tá an dán Frankise sin aistrithe go béirle ar annachcuid slite agsúla tá stúisi ar chuirde leis é aistriú ar aistriúthirí garda múile tá sé aistriú go Teangacha eile so tá go ná Aistriúcháin tá Aistriúcháin éagsúla Aistriúcháin nach úsáideach focail amháin ar gach líana tá Aistriúcháin próis Aistriúcháin homofónach sé sin uaimníon cosú leis bhil cíalsáis éagsú leis tá Aistriúcháin Hanasíocha so tá sé tréis focail i méarle atá ghailta go sanasíoch leis na focail Rankise ranú agus an sinne do chur ar láthir so tá beidir bhfuil céad Aistriúcháin ar an dán sin an agus trochtrucht aigen agus sin idir adarthú tá smuointe fáin buile spéisiúla faoin Aistriúcháin faoin smuointóireacht faoi cad is éireamán cad is intlucht théirge an agus sin Aistriúcháin agus a lán an rudí eile agus tá sé ar raibs ar fad. De aon bhfuil sim acu i ggéird an Aistriúcháin nó an alíonn an Aistriúcháin tá sé anna bha ceróg se le daoine. Tuiscint cadí na cinntaí antar céim fágan entar cinntaí áirithe chunas gur féidir rud aistriú ar bhealach spéisiú beidir go mé teacht ar cúpla rud. Dálann cé tá legan anlochtach aistruthe gom féin go aige níor airlumm an bhéim a chur bhacha deir agus níor sé níl rud eile go rá ach is tús tá is dócha. Ach cáil na leganach is fear. Well, beidir gur fear díomh breanúir sibh hain mar dhéanning sláidir an bhuaimniú Frankise is dócha. Ach tá legan aigen an seo i méarle aige leis. My sweet dear, I send cheer, all the best. Your forced rest is like jail, so don't ail very long, just get strong. Go outside, take a ride, do it quick, stay not sick. Ban your ache for my sake, buttered bread while in bed, make a mess. So unless you would choose that bad news, I suggest that you'd best soon arise, so your eyes will not glaze. Douglas prays, health be near, my sweet dear. So the couple of eile an ó haimh na fuirime tá ábhríonn teoranta sin rud céine atá ráit is lína thosaigh agus a lína dheirg agus chomáile sin lútear anam an ile ann so de an áchar an Douglas Hofstadter anam féinisteach nó anam na aistriúthaí eileisteach. Tá rímán a b c c agus le tíos ach tá rud éigen sais at de bhórghfuil an lína chéadlín agus lína deireadh mar chéile tá sais cíal tá sais aonad céile idir an dara A agus an chéad B agus an chéad B agus an dara C mé sin cíal so níl so tá rímán ach tá an cíal cinál tá sin níos dacra é aistriú mar sin. A cean ar rudí is má ar hiig méise as an rud sear fad ná ar bhealach gur gnéann sé gur féidir aistriúcháin maith dhéanamh gur féidir measaléirú ar an bhordam gur féidir an urim a thuirt sláán sé sin fad na línte nó XYZ a thuirt sláán san aistriúcháin má dhéanann tú iirecht mhór é sin dhéanamh agus tugann sé le fis go méidir nachnainn in lán aistriúthaí litrithe a lehéad níor bhíonn si gasisiú go mí siad sásta le cinál server síocht a bheith an úsáid legan ar aistriúcháin a meach cinál
pentameter nó amach rím agus rudí dochta I gceisleán, agus den sin cás go hanamh agus chafa géile dó deir fad agus chuma sin rud mór amháin mar leis an sin Aistriúcháin sílam tá roiint a beagán nas dáta a choríis ben na luúbe fáid si bheith néad nó a 7 nó d so tá sé a bhí nas dáta ach an ché tá cabdláán an réimhrá faoi héal marró agus tá sé sin cégur prós atá tá sé seolach nó tá sé rithimúil agus tá lán rudí mar sin an pléinte in duine sin Georges Perec an túsa scríomh an tuairiscéal sin La Disparition uairce lá a Frankise nóir luig an litir í an in éair nó nach raibh litir í inús an in éair so cinná litrí a theoranta agus lá an samplí den cinná sin stuff I gceis leis an leabhar chuann sé Lancashí ar hain mar scrín or mar alíontóir agus sin den sé irtaí an rud aistriú nó rud ag nach chuir láthair tá rud a lá rudí fialsúnacha spéisiúla an agus an ceol tá leir eile scrib sé gúdal éise bach gus bhfuil sin Pulitzer dó sin banin sé le matematic coolar an duine an spéisiúil bhí tá oberdéantaige réim sin na fisica sin go dochtúirt san isiceige tá sé tríéis go lán ebre dhéanamh san intlacht théirge agus cinná san alsúnacht agus san Aistriúcháin litirthe nó sa litir chomparádach agus lá tá sé fear chasta mar leir sin fear cliste an níor bhín is crían rud so ní bháin gur Aistriúcháin gur Douglas den bheith bharna ar an Aistriúcháin agus cad Aistriúcháin litir tá an le tombeau is cinná lech uige le tombeau do bhainigchéile Douglas Carroll a dagan an áilte airí beidir le linan leabhar agus dullas an Aistriúcháin seo so chuann sin brí eile ar fad sa tedal sin dedal an dáin a ún damoiselle malade so is cinál be just min cuasí grog cuasí crockerí agus bán bás agus a lehéid sin agus is leabhar sách eisceochtúla tá lá dí aisteige istí gan agus lá dí spéisiúla nach mission an hiiscint ach sin ar anon sin ar nóman gúil sé sách siimplí agus gúil sé hard spéisiú mar leabhar agus má tá simú goibh Teangacha nó san Aistriúcháin bhling gomóra le tombeau na meá agus tá sé seo a going ar thosach an leabhar agus beidir le mé rancí sé níis. Ma mignon, je vous donne le bonjour, le séjour, c'est présent. Beidir go sin. So sin le tombeau de Marot in praise of the music of language Douglas or Hofstadter agus bin leabhar vas lumas an bí marcú ba an caiint libh a ríis glú slán.